escucho sonidos de metal, ritmos galopantes y sonidos así como musicales, muy barrocos, qué raro, ¿qué será? Y además estoy viendo muchas luces como de espectáculo. ¿De dónde vendrán esas luces? Ah, claro, tenéis que ser todos vosotros, esa gente preciosa y fenomenal, mis queridos guerreros y guerreras. ¿Qué tal? ¿Cómo estáis? Espero que tengáis un día fenomenal. Y si no es así, pues ya sabéis que cuando estoy viviendo, pues yo que sé, un momento muy positivo y que no podéis controlar esa efusividad o esa alegría, o un momento así negativo que os ponga tristes, pues ya sabéis que con un simple pensamiento positivo, una simple sensación positiva, ya os teletransportaréis y llegaréis a este vuestro y nuestro refugio, atalaya, hogar particular, que no es otro que las baldosas hacia el universo de Thegerworld. Bueno, pues bienvenidos una vez más y bueno, os voy a contar un poquito de qué va a ir el contenido que vamos a tener hoy y simplemente os voy a decir unas palabritas para que sepáis pues en qué lugar, en qué mundo estáis ahora mismo dentro de Thegerworld. Y bueno, no sé si os acordaréis, queridos guerreros y guerreras, que ya hace tiempo hicimos un unboxing de unos productitos de Queen. Y bueno, pues ya sabéis que todos sois We Are The Champions, ¿no? Y bueno, entonces la gente que os hayáis leído o os leáis alguna de mis descripciones de los vídeos, pues ya sabréis que os comenté que podríamos abrir con mucho apoyo, poco apoyo, lo que fuera, con las cadenas de metal. Bueno, ya os digo lo que es, pues una nueva sección, ¿no?, en el canal, que la íbamos a llamar Senderos del Metal. Y bueno, pues una de mis peculiaridades, yo aquí, un amigo, compañero vuestro, un servidor, lo que queráis, Boranjan, es que yo me gusta, estoy metido en el mundo del heavy metal, me gusta el heavy metal, me gusta la música como tal de heavy metal, bueno, ya sabéis, los derivados, el rock and roll, pop rock, todas las variantes del metal, ¿no? Y bueno, la verdad es que aunque sí que yo he escuchado mucha música de metal internacional, en inglés y demás, pues sí que ahora estoy más centrado en el tema de metal en castellano o lengua española o latinoamericana para los hermanos de otros países latinoamericanos o de México y demás. Y bueno, pues ¿qué os vengo a presentar aquí en Senderos del Metal? Pues aparte de que os voy a recomendar grupos, discos y demás, también os contaré algunas cositas que yo pienso como metalero, que es como nos llaman a la gente que nos gusta el heavy, algunas reflexiones mías y sobre todo lo que os voy a comentar hoy para inaugurar la sección del canal, ¿no?, que se llama Senderos del Metal, como os decía, pues anécdotas o vivencias, experiencias que yo he tenido o que estoy teniendo como heavy, como amante del heavy metal. Y bueno, ¿por qué os estoy mostrando? A la gente que no veis os lo diré, pero estoy mostrando unos discos de unas bandas de heavy metal, en concreto dos bandas. Tenemos aquí la banda de Mallory y la banda de Ankara, que son unas bandas de aquí de España muy conocidas, ¿vale? Y una postalita de un señor aquí, que es un gran guitarrista de España, que se llama Jero Ramiro. Entonces me preguntáis, ¿por qué Boranjan nos muestras estos productos o también unos colgantitos y unas pulseras que bueno, que es también para ambientar un poquito esto? Pues porque os voy a contar un poquito un par de anécdotas de cómo yo he llegado a ser metalero, cómo me he convertido en amante del heavy metal. Bueno, principalmente pues fue porque a mí me empezaron a gustar este tipo de música. Yo lo empecé a conocer en la peli de Matrix, que hay así alguna canción, y me compré la banda sonora de Matrix, en la peli del Cuervo, que habréis visto algún unboxing mío de las fotos del Cuervo. Bueno, ya sabéis un poco mis gustos, mis peculiaridades, y con esto del metal pues son más, pero claro, uno va conociendo bandas y va yendo a conciertos. Pues mi primer macro concierto, por así decirlo, en el que yo conocía muchas bandas, entre estas que os estoy mostrando, de Mallory y de Ankara, pero ahí fueron muchas más, fue en el Teatro El Galeo, que es un teatro que está en una zona de Madrid, y pues ahí básicamente viví mi primer macro concierto. Luego he ido a muchos otros conciertos, sobre todo con mi pobre madre, que ya mi madre la he arrastrado, pues ya os lo decía en otro vídeo de
de cosas de la Marvel y demás, os decía que la arrastré al mundo del friquismo y de universo Marvel, pues aquí al del heavy igual. También mi tía pues me metió en el mundo de la música, mi tía materna, y mi abuela pues también me fomentó un poco al comprenderme y que le gustara todo lo que a mí me gustaba, por lo menos eso me decía. Y pues también aceptó que me metiera en este mundillo, ¿no? Pero bueno, como os decía, me adentré en esta música. Pues el primer macro concierto al que fui a ese del Teatro Legaleo, o Egaleo, como le queramos llamar, y fue mi primera gran experiencia. De hecho ahí conocí a otra gente de la música, ya conocía a los chavales y a la gente de Saratoga, pero bueno, ahí pude conocer a Pacho Brea de Ankara, pude disfrutar de Mallory en directo, y bueno, pues se vivieron experiencias muy vibrantes, muy potentes, como esa introduccióncita que os he hecho, ¿no? De sentir esas vibraciones del metal, que para mí, pues a mí me gustan otros tipos de música, ¿no? Pero el heavy metal me transmite una serie de vibraciones espirituales, corporales, mentales incluso, que me ayudan mucho en muchos momentos. Y de hecho me introduje aquí, como os decía, en el mundo del metal, también por una situación personal. Entonces uno a veces necesita un poco de fuerza en momentos de dificultad, ¿no? Como os digo a veces aquí en Cellerbo. Y bueno, pues digamos que el heavy metal fue uno de mis pilares, junto con Dios, junto con mi familia, mis amistades, que me salvaron en un momento muy difícil de mi existencia. Y bueno, esta es una de mis anécdotas, ¿no? Otra de las anécdotas, como os decía, también me he podido meter en este mundo del heavy metal, pues gracias un poquito a mi familia, que me comprendieron y aceptaron que me convirtiera en un amante del heavy metal. Y aparte de arrastrar a mi mami a los conciertos, sobre todo ese que os decía, mi primer macro concierto de Galeo, y luego otros muchos, Saratoga sobre todo, pues por eso os estoy mostrando esta postal del genial, del grandote, del entrañable Jerónimo Ramiro, aunque bueno, no sé quién no hay en Saratoga que no sean entrañables. Entonces bueno, esto es una experiencia que yo viví con mi abuela, que es que Jero se había salido momentáneamente de Saratoga y en ese momento estaba haciendo un disco en solitario como guitarrista, que es uno de nuestros grandes guitarristas de aquí de España. Y entonces mi abuela me acompañó a una masterclass que él daba, ¿no? Y bueno, me diréis, bueno, eso es una anécdota más, como podría tener cualquier metalero, cualquier persona que le gustara, pero claro, en mi caso una persona con ceguera total y discapacidad auditiva, pues era en aquellos tiempos más difícil de acceder a estos mundos, los conciertos, las salas, los lugares que estuvieran lejanos. Y bueno, pues mi querida abuela materna me acompañó, me apoyó, estuvo conmigo. Allí tuve la suerte de conocer, además fue en la Universidad Complutense, que también, pues para que veáis que cultura y heavy metal no son a veces tan reñidos, pues allí estuvimos en esta masterclass de su primer disco en solitario y, por así decirlo, instrumental, de Jero Ramiro. Pude conocer a uno de mis profesores de guitarra, que también es otra de mis peculiaridades, que un tiempo estuve intentando tocar la guitarra eléctrica. Y bueno, pues a partir de ahí surgió una amistad. Ya había una amistad porque a Jero ya le había visto junto con Saratoga después de otros conciertos, ¿no? Y para mí la verdad es que he conocido a mucha gente de la música, del heavy metal, pero en realidad pues esta gente, para mí, los integrantes de Saratoga, los que sean, he conocido a unos más que a otros, pero en general, pues para mí, yo no sé para ellos, pero para mí son como mis amigos, como parte de mi vida. Y bueno, pues gracias a mi abuela pude ir a esta experiencia y, por así decirlo, se fueron profundizando esos lazos, ¿no? En esta masterclass y en otros conciertos que, bueno, ya mi abuela no me pudo acompañar, pero sí me acompañó mi madre, como os estaba comentando antes. Y bueno, pues todas estas experiencias, estas dos experiencias o dos, no sé cómo decirlo, anécdotas que os estoy comentando como metalero, pues como podréis entender, también es muy importante que tengas un apoyo sentimental y personal, ¿no? Y en este caso, pues mi familia, en concreto mi madre y mi abuela, que han sido parte de estas anécdotas y otras muchas que ya os iré comentando a lo largo de esta nueva sección que estoy intentando aquí abordar dentro de nuestro y vuestro Cellerbo.
Y bueno, queridos guerreros y guerreras, y los metaleros que también se animen a aproximarse a estas experiencias y a esta nueva sección del canal, pues esto ha sido todo por esta cuerda de acero de momento, aunque solo haya 6 en una guitarra, bueno, 8, habría que ver según qué noticias, si son 6 o 8, ahora hay cosas nuevas en el mundo de la música y del heavy metal, pues seguiremos rasgueando, sintiendo y vibrando los que queráis acercaros con esta nuevo mundo dentro del universo de Cellerworld. Y pues aquí siempre, igual que yo me siento con Saratoga y con muchos otros grupos, pues siempre tendréis un pilar, un apoyo, una fuerza, por así decirlo, que trataré de transmitiros y que siempre nos va a unir todos aquí en Cellerworld.